Pas aku lagi nyuci piring, nggak ada yang lihat. Pas aku lagi beres-beres, nggak ada yang lihat. Pas aku lagi nyapu, nggak ada yang lihat. Pas aku lagi jemur kain, nggak ada yang lihat. Giliran aku mau santai rebahan main HP. Ma, enak kali kau santai-santai di situ. Lapar aku loh, nggak masak kau. Nyantai aja kerja kau. Ah.